Dechreuodd y sied pryd o'n i rhyw 16-17 lle. Tro fi tyfu lan yn ysgol, ni wastad yn meddwl merched eraill yn llai na fi, ond oedd ddim rili'n effeithio fi na'n hyder i. O'n i wastad yn rhywun hyderus, y good grŵp o merched fi trwy ysgol. A wedyn pan o'n i'n chweched, oedd popeth i newid. Gwmpas i mas da ffrindiau gorau fi, o'n i'n grŵp o ffrindiau rili agos. Colles i'r yna i gyd, a o'n i ar ben yn unan, so ni'n teimlo'n rili unig. A ar yr un pryd, colles i perthynas fed, oedd hwnna di torri lawr. So'r holl beth o teimlo'n rili unig ar ben yn hunan, o'n i'n meddwl, o'n i'n teimlo fel sydd fi di colli fach o control o popeth, oedd popeth yn mynd o'i le, a o'n i'n teimlo fel sydd dim byd o'n i'n gallu neud. O'n i'n meddwl, dwi'n trio hyder fi nôl lan, bethau bach yn well, gollai beth o bwysau. So gyda'r ymarfer corff fyd, o'n i'n golli bach o bwysau. Oedd pobl yn gweithio fi, o ti'n edrych yn gret, ti'n edrych yn rili dda. A oedd e'n helpu hyder fi eitha lot. So o'n i'n mynd yn fwy wedyn, neu bach fwy o ymarfer corff. O'n i'n bita bach yn llai, o'n i'n torri mas eitha lot o bwyd. So byddwn i ddim yn bita bara, byddwn i ddim yn bita chocolate, stop it bit of crisp, popeth oedd pawb yn gweud sydd ddim yn iach. So ni'n dilyn eitha lot ar social media, o ran Instagram a stwff fel la. A oedd lot o stwff o pobl yn gweud dylse chi ddim yn bita. O'n i'n torri nhw mas yn llwyr. A erbyn diwedd, o'n i'n torri eisiau gwmyd mas yn diet i, a o'n i'n ymarfer rhyw 2 awr bob dydd, 2 awr, 3 awr bob dydd. A o'n i'n mynd yn really frustrated os o'n i'n ffili wneud yn ymarfer corff yn y bore, byddwn ni'n mynd yn really grac. A byddwn ni'n really colli tymer dy pawb o gwmpas fi. Dim o bai nhw, just achos o'n i'n really grac da'n hunan bod fi di methu, neu mae rhywbeth i newid yn y ddyddiadur bod fi'n methu wneud yn ymarfer corff. Byddwn ni'n mynd redeg cyn brifysgol yn bore, byddwn ni'n cerdded bob man. Erbyn diwedd, o'n i'n pallu eistedd lawr yng nghanol dydd, heb law bod fi'n y brifysgol a oedd rhaid i fi. Os o'n i'n gytre, byddwn ni wedi pallu eistedd lawr, byddwn ni'n bita, os oedd rhywbeth o fi bita yng nghanol dydd, a fel arfer, oedd dim i rili lot o fi, o'n i eisiau'n cael te, byddwn ni eisiau'n cael green tea, rhywbeth fel ni. Byddwn ni ddim yn eistedd lawr, so dim ond yn y nos oedd hawl da fi eistedd lawr, heb law bod fi yn y brifysgol, yn darlith neu rhywbeth fel ni. Oedd hwn siwd di fynd yn really wild da fi, rhwng y flwyddyn gynta a'r ail flwyddyn, a erbyn yr ail flwyddyn, o'n i'n really denau, eisiau fod yr fwyaf denau fi byth di bod. O'n i wedi colli eisiau gwmyd o bwysau, o'n i wastod nôr. Oedd calon fi mynd mor gyflym, oedd fi pôn yn ynjesti trwy amser. Goffes ti sopo i fe coffi, achos oedd calon fi mynd mor fast, achos oedd yn trial cadw'r circulation a cadw'r corff fi'n fyw. Oedd gwyneb fi yn rad a'n dwylo yn dechrau trwy'n wyn achos pam mae'r corff mor isel, mae'r corff yn stopo pethau mae fe ddim yn meddwl sydd yn essential i gadw'r corff i fynd. Ond oedd 'da fi dietegydd a oedd 'da fi nyrs iechyd meddwl wedyn fyd. A fel ni dechreuodd y proses o wella. Cymryd y sbel i fi i ddod ymhen o gwmpas y peth. Fi'n credu achos o'n i dal mewn bach o denial, o'n i dal yn meddwl sy'n byd yn bod y fi, dwi ddim digon denau, mae pawb arall yn fwy denau na fi. Hyd yn oed, o'n i'n starfod ni'n dan i fod yn denau, achos erbyn diwedd, o'n i mond yn bita rhywbeth bach yn bore, rhywbeth bach yn nos, o'n i ddim yn bita dim byd lot o gwbl. Byddwn ni'n cysgu y canol dydd yn ganol gwaith. O'n i'n plano'n diwrnod i mas yn specific, so o'n i'n gwybod beth o'n i'n neud bob eiliad ar diwrnod i neud siŵr bod fi ddim yn segur a o'n i ddim yn bod wedyn. So o'n i'n mynd yn really grac os o rhywbeth yn newid a byddwn ni'n segur am rhyw 5 munud, 10 munud oedd hwnna'n hala fi yn completely mas o whack a o'n i'n really colli tymer wedyn. So oedd y mynedd yn bwyddol denau a oedd fel arfer pentosti trwy amser. O'n i'n really wan. Ond yn diwedd, dechreuais i'r broses o'r therapi a oedd y pwyntiadau 'da fi 'da'r dietegydd bob wythnos.
a oedd hi'n pwyso fi a siarad â fi am beth o'n i yn meddwl, beth oedd y problemau fel o'n i wedi gweld yr wythnos. Oedd 1000 plan 'da fi. O'n i ddim yn ffantastig yn dilyn oedd yn weddol yn cynnig ei mwy ofn na dim byd, achos o'n i ddim yn teimlo fel hi'n deall fi. Fel na weddi wedyn am ryw flwyddyn o'n i siŵr o fod, dan yr tîm. Mae'r broses yn rhy hir, mae fe'n rili anodd, ond mae fe mor rewarding. Fi mor falch bod fi wedi mynd trwyddo'r holl beth, achos fe wedi newid fi fel person. Fi'n person lot yn well nawr, fi'n credu, o ran yr hyder syda fi, o ran yn hunan. Mae 'da fi lot fwy o determination nawr na beth fe ni, achos fi wedi bod trwy sort beth yn yn hunan, fi'n gwybod bod fi'n gallu neud e. So os mae rhyw fath o challenge 'da fi, fi'n gwybod des i trwyddo rhywbeth galled i ladd fi, felly da fi trwy hwn, a fi'n credu fi'n meddwl beth i na wedyn yn y diwrnodau wael fyd. Os ti'n cael diwrnod wael, ti'n gwybod bod yn mynd i beso. Na beth ddigwyddodd i fi rili. Bach o whistle stop tour o beth wedi digwydd. Ond na beth fydden ni'n cynnig yw just siaradwch, cymrwch yr help, a just cofiwch bod e'n mynd i cymryd sbel. Beidiwch un an lan. Os bych chi ddim yn dod drosto fe'n rili gloi, cymryd e ache, ond mae fe werth y byd.